Tom Barry is born in 1897 in Killorglin in County Kerry. His father Thomas was a member of the RIC and Thomas Barry and his wife Margaret move to Rosscarbery, County Cork when Tom is 4 years old. Nuair a bhí Tom ag fás ní raibh náisiúnachas sa tigh ar chor ar bith. Bhí a athair mar fear gnó nuair a tháinig sé amach ón an constáblacht. Do bhí oideachais maith aige nó bhí deiseanna oideachais aige. Bhí sé i Mungairit ar feadh píosa ach tá sé scríofa i Mungairit gur gur rith sé amach ón scoil. It's shown those qualities that are going to define the Tom Barry that we know. He's a young man or a young boy that seeks adventure. Obviously he he seems to not play by the rules, does his own thing and that is very much a way you can describe Tom Barry, the guerrilla fighter that he becomes.